Pamirsa dawok PPKM darurat kelaksanayang, objek wisata Pura Tirta Empul ring Kecamatan Tampak Siring Gianyar sampun katutup. Kapolsek Tampak Siring AKP Niluh Suardini Maosang, ring pemargin Rainan Saraswati miwah Banyu Pinaru, aparat kepolisian sampun nincapang seseleh tur ngelaksanayang patroli. Mausang Paiketan Dani sampun ngemargiang rapat koordinasi kesaringin Camat Tampak Siring, angganing Dinas Pariwisata Gianyar, perbekal Manukaya, Bendesa Adat Manukaya miwah Paiketan Dani, ngenenin indik pemarkin Rahinan Saraswati miwah Banyu Pinaruh. Pemedek nenten kedadosang melukat ritat kala Banyu Pinaruh. Pet Prade kepanggih pemedek rauh ke Tirta Empul untuk ngelaksanayang pengelukatan Satgas miwah petugas gabungan pacang nguduhang pemedek inucap muali budal. Pecalang miwah anggota Polsek Tampak Siring sayaga nyelehin tur ngelaksanayang patroli. Dani nugesang kewijakan puniki boyeje medal saking manah Kapolsek utawi camat. Pemargin inucap pinaka kewijakan pemerintah sajroning utsahanes penglalah COVID-19. Pemedek sane pacang ngelaksanayang pangubaktian ring Pura Tirta Empul, kantun kedadosang nanging patut kuatesin pinih akeh 15 jiri anut ring surat edaran bersama PHDI Bali miwah MDA Bali. Wirnaya Bali Pos nguningayang.